kepada I. Didapatkannya sebagai Indonesia bukanlah suatu pilihan, melainkan ketetapan Tuhan, bahkan suatu anugerah yang harus dijaga. I, tugasmu bukanlah hanya belajar. Memang benar, diisikannya kepala sebagai modal menuntut ilmu. Benar pula, ilmu jembatan kesuksesan, yang katanya adalah sumber kebahagiaan. Namun, tak ingatkah kau, Tuhan meletakkan hati juga, agar mereka juga merasakan arti kebahagiaan, agar mereka tak hanya tersenyum pilu, bertingkah layaknya berkecukupan. Padahal hidup di atas kesengsaraan, hanya beralaskan tanah dan beratapkan awan. I, sadarkanlah hatimu, bukalah pikiranmu, jangan hanya ingin tampil kekinian. Tanah air ini butuh kalian. Kalian yang peduli sesama, yang sampingan ego, yang peka dengan lingkungan, yang ikut merasakan kesusahan. Maka lakukanlah, karena Ibu Pertiwi butuh pembuktian. Karena ia sudah bosan mendengar sekedar bualan. Sadarkah kau akan suatu kutipan bahwa Tuhan tidak pernah tidur? Yakinilah itu benar. Kebaikan pasti akan berbuah manis. Tanamlah itu dalam hatimu. Rawatlah ia dengan kesabaran. Lambat laun, ia akan kembali kepada tuannya sebagai tanda mata baginya. I, semua sudah digariskan. Layaknya kau digariskan menjadi Indonesia. Jadilah air yang memberi kehidupan. Jadilah tali untuk saling menguatkan. Jadilah payung yang melindungi dari hujan. Jadilah cahaya yang menerangi semua. Jadilah manusia yang mencintai sesama. I, ingatkah engkau akan sumpahmu? Sumpah yang dahulu kau ucapkan dengan lantang, tanpa khawatir akan apa menerjang.
Hai I, tanyakanlah pada dirimu, apakah sumpah itu masih ada? Apakah sumpah itu masih mengalir dalam darahmu? Apakah sumpah itu sudah hilang termakan oleh ruang dan waktu? Selamat Hari Sumpah Muda, I Indonesia.